Muzyczne lekcje Śląskiego. Ruszak, zapraszam. Panie doktor, jak odum jak jest, łozem by rzekł, bo tak trochę nie fest. I wyleciał sam jeden tam ci, jak by już mam poniutko żyć. I weź poratuj i recepta te, na kiedy si na festowy klej. I jakie pile, co wydał od dziś, miał uśmiech jak ten Vetivi Chris. Cześć, z tej strony Marcin Roszak z Roszak Show. Na początku chciałem Ci bardzo podziękować, że z nami jesteś. Jeżeli podobają Ci się nasze lekcje, zapraszam Cię do pozostawienia lajka, komentarza, subskrypcji, żeby dać znać algorytmom YouTube'a, że warto nas wspierać i pokazywać szerzej. Dzięki.